khaub ncaws npias tias seb. Ua tau plab zis nkaus thiab. Peb. Tuag tsis tuag? Txoj kev muaj plhus. Hmoob. Tuaj los na? Aw, tuaj mas. Es koj puas khoom nrog kuv tham ib pliag na? Laib kawg mas, es koj yuav tham dab tsi na? Hmoob, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis hnov lawv tias ua ntej uas Yaj Kim yuav xiam no na, Yaj Kim tau nqa ib pob nyiaj rau koj khaws cia no puas yog na? Ua cas koj lam tuaj hais li ko na? Hmoob, koj tsis txhob dag, yog tias Yaj Kim muab rau koj lawm na ces kom tsij muab los, peb muaj chaw siv na. Yaj Kim twb tsis tau muab rau kuv na. Hmoob, seb Yaj Kim muab li cas rau koj ces kom tsij muab kom tag nrho rau kuv na. Tej nyiaj ntawd yog Yaj Kim li xwb na, koj pheej khaws ua dab tsi na? Ua na, ua cas nyob nyob es koj lam tuaj hais li ko rau kuv na? Leej twg hais rau koj hais tias Yaj Kim muab nyiaj rau kuv cia no na? Los yog hais tias hnub no koj noj tau lub vwm koj thiaj tuaj hais li ko rau kuv na? Ho yog Hmoob, es koj twg tus hais ne? Koj twg hais rau Kab Npaj tias Yaj Kim muab ib pob nyiaj rau koj es lwm hnub Paj Yeeb tawm mus ua neej sab nraud koj mam li muab rau Paj Yeeb ne? Ab, ua li cas nag ho paub ne? Tsis yog hais tias koj npauj qhia rau nag ho? Los Hmoob, muab rau kuv na ha, koj pheej tseem xav dab tsi ne? Nag, kuv tsis paub tiag tiag li ho, xyov koj hais koj dab tsi a? Ho yog ua cas koj ua tus tsis paub li os? Seb Yaj Kim muab nyiaj npaum cas rau koj ces muab rov qab los, ua cas ntshaw luag tug luaj li lauj? Ua nag, ua li cas koj mus tuaj ua heev tag npaum li ko rau kuv na? Yog hais tias kuv tau khaws Yaj Kim ib pob ib thooj lawm ces kuv yeej muab rau koj kawg los mas, tsis tas koj tuaj ua heev tag npaum ko rau kuv li os. Thiab Yaj Kim wb na, tsuas yog phooj ywg xwb, yeej tsis txog qhov tias Yaj Kim yuav nqa tsheej niag pob nyiaj no tuaj rau kuv khaws cia li na. Ho yog paub kawg, Yaj Kim pom nyiaj ces Yaj Kim ntshai peb pom Yaj Kim thiaj nqa tuaj koj khaws cia mas. Txawm yog los mas, nej twb yog Yaj Kim cov poj niam kiag, Yaj Kim twb tsis muab rau nej pom, kuv twb yog tus sab nraud na, es kuv ua cas pom Yaj Kim pob nyiaj nws? Li ntawd xwb na, Yaj Kim yeej tsis tau nqa nyiaj tuaj kuv khaws cia. Hmoob, koj yuav muab los tsis muab na? Yog tias koj tsis muab, kuv coj koj mus foob rau tub ceev xwm ntag ho. Na, tso kuv na, koj coj kuv mus foob na, coj mus foob qhov tsi? Coj mus foob qhov tias kuv nyiag nyiaj no los? Tiag, foob tias koj nyiag Yaj Kim cov nyiaj no mas. Na, kuv xav hais tias ua ntej koj hais cov lus ko tawm na, koj kav tsij mus pw rau ntsoov siab xav es koj mam li rov qab tuaj hais kuv na. Thiab qhov koj yuav foob kuv mus rau tub ceev xwm na ua zoo xav na. Hmoob, koj seb koj puas muaj pov thawj xwb los mas. Na, koj twb tsis muaj pov thawj li na, koj tsis tas tuaj hais kom nkim koj lub sij hawm li os. Os Hmoob, koj ntshaw Yaj Kim cov nyiaj kawg los? Thaum Yaj Kim tseem nyob koj tias koj txais, tam sim no Yaj Kim tsis nyob lawm mas koj tsis them rov qab li los? Koj tsis ntshaw tsam koj noj tag qhov nyiaj ntawd es koj siav tsis ntev los? Yog hais tias kuv txhob txwm mus qiv mus txais, kuv tsis them mas tej zaum kuj yog li koj hais thiab, tab sis mas kuv yog tus neeg dawb huv na, koj foom cov lus ko rov qab los rau koj xwb. Thiab qhia rau koj paub na, kuv tsis ntshai li os. Hmoob, Hmoob, tso kuv na. Muab los na. Hmoob, koj niam ntshaw luag tug, noj tag ces koj nyob tsis ntev li. Koj thiab, peb mus hais tias tim cov phooj ywg los ces nws tias nws ua ntej no ces kuv los pom nws ces nws zoo no xwb. Ua, es nej mus haus npias nej mus haus li cas na? Peb tsis haus zoo xwb tab sis nws tias nws maj maj nws muaj hauj lwm ces nws los ntej ces kuv los txog tim kev ces nws pom nws pw ib tug no ces kuv thiaj ev nws los xwb. Ua, nej pab ntawm nej mas tsis txim txiaj li na, mus haus npias tuaj mus ua ke ces tsis los ua ke na. Xyov thiab, twb tsis paub thiab, tab sis kuv twb ev nws los txog tsev ces koj mam saib. Nws ntau, nws tsis nco qab xwb tsis ua cas thiab, maj maj kuv pais. Ntawd mas tso. Hu, Yim Txuaj, Yim Txuaj, niag tias tsis khoom ua hauj lwm li ub li no es nim muaj qab muaj num ntau ntau mus haus npias. Haus npias cas no zoo li no thiab, ua cas nas pw tib tug niag zoo koj tsis yog qaug npias thiab. Ua cas li os? Yim Txuj, Yim Txuj, Yim Txuj, Yim Txuj, koj puas hnov kuv hais koj na Yim Txuj? Yim Txuj a, no koj puas hnov kuv hu koj na, koj ua cas na Yim Txuj? Yim Txuj, yog cas rau koj na? No. Es koj mus ua cas koj lub caj dab yuav lov na? Niam, xyov leej twg ntaus kuv, kuv lub caj dab yuav lov, yuav lov tiag tiag li os. Es koj mus ua li cas koj lub caj dab yuav lov li ko na? Tsis nej mus haus npias nej mus sib ntaus los? Niam, tsis yog peb sib ntaus, twb yog peb mus haus npias kuv los txog tim kev, leej twg cia muab kuv ntaus xwb os. Es tus neeg ntaus koj ntawd ho yog leej twg mas? Tsis paub li niam, tsis pom ntsej muag, nws muab ntsej muag tag lawm, tsuas pom ib tug loj loj xwb. Koj twb khav khav hais tias koj mas ntse ntse, luag tej tom tej mas tej ntshai koj xwb, ua cas luag tej ho ntaus koj koj ho tsis paub na? Niam, xav yog kuv txhob cem cem los, nrhiav tsuag tsuag nrhiav tshuaj los qhwv kuv lub caj dab, tsam kuv caj dab los es koj tau ib tug tub lem caj dab. Ua li ntawd mas, cas tseem ua caj dab lem tag ntawd thiab lauj. Tsis muaj twg tseem ntaus kuv no thiab na. Txhob cia kuv paub, yog hnub twg kuv paub mas yeej mag xwb. Niag Hmoov no, ua cas yus tuaj nug kiag nws na, nws yuav tsis cem yus thiab ne. Zoo no yuav ua cas? Hais tiag los hais dag li tias Yaj Kim tsis tau muab rau nws na. Nyuaj dhau li os, yuav ua cas thiaj mus nqa tau nyiaj? Paj Yeeb, xav tias muaj ib plab me nyuam li koj tsis mus qhov twg no cas taug kev ncig thiab lawm yom? Yog los mas, thiab yog yuav los so lawm es thiaj li taug kev kom lwm hnub los so thiaj tsis nyuaj nyuaj xwb. Paj Yeeb, txhob dag mas, hais tias tsis muaj nyiaj yuav los so, txhob txwm taug kev tuaj mus ua zog ntshe kuv tseem hnov tsis zoo pob. Ab, tsis hais tiag los mas, taug kev ua si xwb tsis zoo li yam koj xav li os. Tsis zoo li kuv xav los kav liam, tab sis Paj Yeeb, koj nrog koj tus nyab nkawd nyob xwb koj tsis los tsev los? Os, hais los tsev los, ces hnub puav xav los ces mam li los, tsis yog hais tias ob hnub no koj tub kiag sawv ua tshais lawm, koj thiaj xav xav kom kuv los na. Paj Yeeb, kuj tsis li ntawd thiab, tab sis koj paub hais tias cov nyiaj uas tso koj tawm nkauj los na yog Yawm Txuj li xwb, yog mus qhov twg los mus tau tab sis kav tsij los nyob them hnub nqis tas tso. Ho yog na na, cas pab koj txaj muag luaj li na, tej nyiaj ntawd yog Yaj Kim tej xwb ne, yog nej tej os, sub nej yog tus khwv os. Paj Yeeb, wb tsis yog tus khwv tau li cas na, koj tsum nkag siab tias yog tsis muaj Yawm Txuj wb khaws cov nyiaj ntawd na ces xyov puas yuav txog niaj hnub no lawm, ntshe niam twb muab siv tag lawm. Ho yog, xyov yog niam siv los neb siv li os. Raws li qhov kuv xav mas tej zaum yeej yog neb siv ntau dua lawm vim tias neb hluas neb muaj qhov chaw siv ne. Paj Yeeb, koj tseem hais kuv li koj thiab los? Tsis mas na, kuv tsis hais qhov tseeb xwb los mas. Txij li thaum Yaj Kim tuag tas no, tej nyiaj ntawd yog neb muab siv tag xwb ne. Wb siv tag los mas, tab sis koj paub tias wb siv muaj txiaj muaj ntsig na. Na, neb sim muaj txiaj muaj ntsig ua li cas tsis pom neb yuav ib yam dab tsi los tsev li na? Ho yog Paj Yeeb, nyob tom nkuaj thiab, niaj hnub taug kev li kawg xwb yuav cas pom na? Na, txawm tias kuv tsis pom los nej zog twb pom hais tias Yim Txuj neb muab cov nyiaj ntawd siv ua dog dig xwb ne. Ho yog, tej koj tsis paub li, paub tias tam sim no nrog koj sib cav los tsis tau dab tsi os. Tab sis hais rau koj na, kav tsij nyob tom tsev ua hauj lwm os, them koj tej nuj nqis kom tag tso. Nyab, qhov es kuv koj tuaj nrog kuv pw no ces yeej tsis muaj dab tsi li os. Tiam sis mas kuv hnov lawv hais tias koj na rov qab nrog Yim Txuj niam nyob es nws tsis hlub koj li no puas yog na? Niam tais, yus kom hlub hlub li thaum Yaj Kim tseem nyob ces yeej tsis hlub lawm os, tab sis yeej tsis muaj leej twg thiaj lam mus nrog lawv nyob lawm xwb. Me nyab, yuav kom lawv hlub hlub npaum li thaum uas me tub Yaj Kim tseem nyob mas yeej tsis hlub lawm lauj. Tiam sis mas li cas los yus yog tus zoo na, yuav tsum ua siab ntev ntev xwb os. Niam tais, tsis txhob hais txog Yaj Kim lawm, hais txog ces tu tu siab li os. Puas yog me nyab, yeej paub hais tias koj hlub hlub me tub Yaj Kim li, tsis xav kom leej twg hais txog nws ces koj tu tu siab lawm. Tiam sis me tub Yaj Kim na, nws yog ib tug me tub zoo zoo thiab nws nug txim txiaj li na. Es koj yuav tsis pub lub teb lub chaw hais tau li cas no? Niam tais, yeej yog los mas, tab sis kuv rov qab los txog lub vaj lub tsev, tsis muaj Yaj Kim kuv yeej tsis paub nyob li os. Yeej yog thiab los mas nyab. Twb tsis muaj Yaj Kim lawm ntshe kuv tsis mus nrog lawv nyob lawm os. Kuv mus nrog lawv nyob lawm lawv tsis hlub kuv li. Ntshe kuv rov qab mus nrog kuv tus nyab thiab tus nus lawv nyob lawm xwb. Ua me nyab, ua siab ntev ntev tsis txhob ua li ntawd. Koj paub na, txawm li cas los koj twb yog me tub Yaj Kim tus poj niam lawm, koj tsis txhob rov qab mus nrog koj tus nyab thiab tus nus lawv nyob, tsam ib pliag ces nyuaj nyuaj lawv, kav tsij nyob lwm hnub na, nws thiaj li tau tej qub txeeg qub teg ntawm Yaj Kim ho. Thiab tsis tas li ntawd na me nyab, koj na twb txog txog caij yuav los so li no lawm, yog koj rov qab mus nrog koj tus nus lawv nyob ces tsis tau so hauv tsev os, yuav tau mus so hauv zoov lawv thaiv mus kaum xwb no. Li ntawd mas yim huab txom nyem, kav tsij nyob tij tom lawv tsev, so tom lawv tsev xwb thiaj li os. Niam tais, yeej yog li koj hais los mas, tab sis mas Yaj Kim twb tsis nyob lawm, lwm hnub kuv los so, leej twg yuav tau kuv? Me nyab, yeej paub hais tias Nag thiab Yim Txuj nkawd mas yeej tsis nyiam koj, tiam sis tseem tshuav koj niam ne. Li cas los koj niam yeej tseem yuav tu koj, yeej tseem yuav hlub koj los mas. Kav tsij ua siab ntev ntev nyob na. Koj paub na, koj yog kiag Yaj Kim tus poj niam tiag tiag os. Es Yaj Kim twb tu kiag tso nej tseg na, es koj cia li khiav no ces koj yeej tsis tau ib qho dab tsi me me los ntawm me tub Yaj Kim li ho, tsis tsim nyog kom koj los yuav nws li lawm. Thiab tsis tas li ntawd na, yog tias koj khiav kiag lawm ces yeej tsis tsim nyog qhov uas koj los nrog me tub Yaj Kim khwv khwv khwv. Es kav tsij ua siab ntev nrog lawv nyob na, yog tias tus twg lawv tsis hlub koj na, kuv tseem nyob ntawm no, kuv mam li hais me nyab, tsis txhob quaj na. Niam tais, tab sis mas niaj hnub no Yim Txuj twb ua li ntawd rau kuv lawm, yog kuv rov qab mus, ntshe lawv yuav tsis hlub kuv lawm. Me nyab, kav tsij ua siab ntev es rov qab mus, kav tsij mus nyob kom so koj tus me nyuam ntawd kom tag tso na. Tej hnub twg kuv khoom na, kuv mam li tuaj qhuab qhia Yim Txuj thiab cem me ntsis rau kom nws txhob ua li ntawd rau koj lawm. Es mloog niam tais hais na, tag kis koj tsij rov qab mus tsev, tsis txhob nrog koj tus nyab li nyob li no ntawm, rau qhov tias koj ib plab me nyuam no na, pab tsis tau lawv hauj lwm ces tsam ib pliag lawv ntxub yuav tsis nyiam yus na. Es li ntawd xwb, txhob quaj lawm na, kav tsij mus nyob so lwm hnub es yus thiaj li tau tej qub txeeg qub teg, yuav nrog rau lub tsev tib si na. Txhob quaj lawm, tseg kiag me nyab, es koj nyob no kuv nrhiav qhov muag noj na. Paj Yeeb, xav tias tsis txawj los tsev no, ua cas txawj los tsev thiab lauj? Paj Yeeb, puas yog hais tias muaj ib peb muab hais plaub, nej hais tsis yeej, koj thiaj hais kom koj tus nus tuaj tom kev ntaus kuv zoo li no mas? Kuv tsis paub, peb hais plaub ntawd tag ces tsis yeej nyias cia los nyias tsev xwb ne. Los yog koj mus thab plaub thab ntug, koj ntsug mob li ko koj txhob txwm iab liam rau kuv xwb na Yim Txuj. Ua li koj hais os, yog tsis muaj pov thawj ces txhob iab liam rau tej li ko na. Paj Yeeb, koj tseem muaj peev xwm hais li koj rau kuv thiab los? Es twb ua li koj hais xwb ne. Koj twb hais tias yog tsis muaj pov thawj ces kom txhob liam no, es koj twb tsis muaj pov thawj ces txhob hais xwb mog thiab tsis txhob liam rau kuv tus nus. Paj Yeeb, koj tus ntawm koj. Yim Txuj, tsis txhob ua ntau, tab sis koj pais ua phem phem rau lwm leej lwm tus, lawv thiaj li muab koj tom kev ntaus li ko xwb, tsis txhob liam rau kuv tus nus. Paj Yeeb, koj tsis txhob hais dab tsi li no na. Kuv yeej paub tias yog koj tus tij laug neb lawm xwb na. Neb xav tias neb dim no neb tsis dim los, kuv yuav coj neb mus foob xwb los mas. Foob los tau kawg, tab sis ua ntej koj yuav foob kav tsij nrhiav tau pov thawj na. Tsam ces koj foob koj nrhiav tsis tau pov thawj ces koj yuav foob ntsej muag. Koj tos saib na, txawm hais tias yuav ua tsis tau li cas rau koj tus nus los koj tus ntawm koj yeej yuav paub xwb los mas. Ua li ntawd los mas, txawj li cas kom tsij ua, tab sis tus neeg siab phem ces lub ntuj yeej tsis pab li os. Txawm koj yeej tsuag los kom zoo los yeej muaj ib zaug koj yuav swb li os. Ntuj, Yeeb, tej ntawm ko ces tsuas yog koj xav xwb os. Kuv na, kuv pom cov neeg phem ua phem thiaj tau zoo, ho cov neeg zoo ces ua zoo thiaj tau phem lawm xwb os. Ua li los mas, yog li ntawd ces kom tsij ua mus. Koj tseem mus dab tsi no Paj Yeeb? Koj puas paub hais tias koj tej qav tej num na, npau taws koj twb tsis tau ua, koj tseem mus sau no los? Es twb tseem tshuav nag ne, ua cas ho tsis hais kom nag ua na? Koj hnov qab lawm los? Hais tias qhov tso koj los no na, tso koj los ua qhev xwb na, es koj tseem kom nag ua. Yog koj tseem txib nag ua ces rov qab mus nyob tom nkuaj. Yim Txuj, yog tias phem npaum ko ces yog nyob ntawm no thiab nyob tom nkuaj ces kuv xav mus nyob tom nkuaj xwb. Yog tias xav nyob tom nkuaj no ces kuv tsij rov qab mus nyob los mas. Nyob ntawm no chaw ti ti tsis xis nyob li os. Kuv yeej yuav mus xwb, tab sis kuv tos yug kuv tus me nyuam tag kuv mam li mus. Kuv yeej tsis ntshaw ntsog ib tug neeg zoo li nag ne ko nyob li os. Tseem yuav kom tos yug koj tus me nyuam tag li cas na? Kav tsij mus los mas, twb tsis xav nrog nag nyob ne. Mus tom nkuaj mam mus soj tod los mas koj tus me nyuam na. Ua li ntawd mas. Nws ntsiag muaj ntaus kuv ne, yog leej twg tiag? Ua cas twb muaj peev xwm ntaus kuv los no? Ho tsis ntaus, tim ntsej tim muag kiag, es tseem npog ntsej muag li ntawd, ntaus kom muaj ib tug ciaj ib tug tuag kiag los pov. Txhob cia kuv paub nws yog leej twg no xwb mas, yog kuv paub mas nws yeej tsis paub xwb.